Үтүө күн тосхойбутунан убаастабыллаах күөх экранынан көрөр-истэр Ньурбачааммыт нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Айар кутум иэйиитэ миэхэ киирэн кэлэҕит, үөрэр-көтөр кэмнэрбэр үөһэ илдьэ көтүтэ. Олоҕум үтүө күннэрин санаан кэлэр түгэммэр, чугас доҕор дьоннорбун саныыр-ахтар кэмнэрбэр, айыах-тутуох санаалар арыт көтөн тахсаҕыт, хаартысканы ойууну сэргии көрөр түгэммэр. Арыт киирэн кэлэҕит курус санаа куоһарыттан, иэйэр-куойар тыллары этинэбин көҥүллүк. Этэр тылым уххана арыт киирэн кэлэҕит, көһүппэтэх кэмнэрбэр соһуччутук эмискэ. Сылдьар ыалдьыт кэриэтэ сарсыардатын киирэҕит, тахсар күнү кыттары бастыҥ санаа саҕаҕыт, хоһооннорум хоноҕут, хонор хоноһо буолаҥҥыт, чуумпу нурал киэһэҕэ дууһам уотун умата, этэр тылым иэйиитэ аргыстаһаар мэлдьитин, орто дойду олоҕор олорорум тухары. Инньэ диэн туран, истиҥ сэһэргэһии түмсүүгэ биэриибит үһүс эфирын саҕалыыбыт. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэлэн олорор Ньурбачааммыт нэһилиэгин Далбар Хотуна, талба талааннаах айар куттаах хомоҕой хоһоонньута, араас таһымнаах күрэхтэр кыайыылааҕа, өрөспүүбүлүкэтээҕи хоһоонньуттар түмсүүлэрин кыттыылааҕа Елена Григорьевна Николаева. Үтүө күнүнэн, Елена Григорьевна! Үтүө күнүнэн түмсүү норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ, үтүө күнүнэн Ньурбачааным нэһилиэгин олохтоохторо. Бастатан туран, эйигин сандал сааспыт сандаара кэлбитинэн, күммүт күүскэ тыкпытынан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Мин эмиэ түгэнинэн туһанан биир дойдулаахтарбын, чугас дьоммун-сэргэбин сааскы ылааҥы күннэринэн эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна инньэ диэн тураммыт кэпсэтиибитигэр, сэһэргэһиибитигэр аадьу киириэххэ. Дьэ сөп киириэххэ. Дьэ, Елена Григорьевна, бэйэҥ тускунан кыратык билиһиннэрэ түһүөҥ дуо? Бу биһиги интернет ситимигэр YouTube каналбытын көрөн, киирэн көрөр, истэр дьоннорбутугар. Мин бэйэм туспунан кыратык билиһиннэрэр эбит буоллахха, 1959 сыллаахха Алтынньы 17 күнүгэр Ньурбачаан нэһилиэгэр Баакыһыл диэн сайылыкка Николаевтар дьиэ кэргэттэригэр үһүс оҕоннон, күүтүүлээх кыыс оҕоннон төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүттэр уоммут, ийэбит Герой ийэ, аҕабыт эмиэ совхозка бостуугунан иҥин үлэлээн элбэх туох хайҕабыллаах, грамоталардаах иһин этэ. Оҕолор бары үлэһит буоланнар дьиэ-уот тэринэн бары олороллор. Мин бэйэм туспунан кэпсиир буоллахха, 1977 сыллаахха Ньурба бастакы нүөмэрдээх оскуолатын бүтэрбитим. Бу ахсыс кылаас кэнниттэн, Ньурбачааҥҥа ахсыс кылаас кэнниттэн уонна салгыы Ньурбаҕа үөрэнэммин онус кылааһы бүтэрбитим. Ол кэнниттэн сопхуоска үлэлии тахсыбытым доярканан. Уонна кыра кэмҥэ үөрэххэ үөрэнэ сылдьыбытым. Онтон төннөн кэлэммин эмиэ ыанньыксытынан үлэлээммин туохха пенсияҕа таххыбытым. Бэйэм икки оҕолоохпун, кыстаах уол. Уолум Дьокуускай куоракка олорор, биэс идэлээх. Кыыһым манна Ньурбачааҥҥа үлэлиир, учуутал. Иккилии оҕолоохтор. Чеченнээхпин. Сэрдэрэ бүгүҥҥү биһиги кэпсэтэр тиэмэбитинэн буолар, биллэн турар, хоһоон. Хоһоон диэн бу эһиги санааҕытыгар тугуй? Хоһоон диэн мин санаабар киһи дууһатыттан тахсар, ис сүрэҕиттэн тахсар тыллар, иэйиилэр. Холобур, киһи үөрбүтүн, хомойбутун, туох эбит санаатын этиэҕин барытын бу хоһоонунан этиэн сөп, хоһуйан этиэн сөп. Сэргэн онтон бу хаһаан уонна хайдах хоһоон айар кут эйиэхэ бэйэҕэр бу киирбитэй? Миэхэ хоһоон айар арааһа ийэбиттэн бэриллибит быһыылаах. Мин ийэм хоһоон айарын наһаа сэргиир этим, кини наһаа үчүгэй хоһуйар этэ. Онтон мин 2016 сыллаахтан хоһоон айар буолбутум. Эмискэ баҕайы. 2 хас сыллаах? 2016 сыллаахтан. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Сөп онтон дьэ бу хоһоон айыыта ханнык бириэмэҕэ тугу гына сырыттаххына дуу, бу хайдах санаалаах сырыттаххына хоһоон айар иэйии эйиэхэ бэйэҕэр киирэн кэлэрий? Хоһоон айар диэн холобур мин урут хотоҥҥо сүөһүлээх этим. Ол сүөһүбүн көрө сылдьаммын эмиэ наһаа элбэх төбөбөр хоһоон тыллара бөҕө киирээччилэр. Уонна ону сүрэҕэлдьээммин суруйбаппын. Суруйбакка сылдьыбыппар ол хоһооннорум тыллара олох сүппэттэр. Олох онтон биирдэ олорон эрэммин уоскуйан олороммун суруйдахпына ол тылларым хоһооммор хаалаллар уонна бүтэ төбөбүттэн өйбүттэн сүтэн хаалааччылар. Наһаа оннук дьикти баҕайы. Ол аата холобура киһи бу сарсыарда ордук киирэр дииллэр дии. Сарсыарда киирэр да оччоҕуна эйиэхэ эрдэ. Сарсыарда аһаа эрдэ уһуктан хааллаххына эмиэ эмиэ хоһоон тыллара эмиэ төбөҕүттэн арахсыбаккалар эмиэ кутуллаллар, ону тураҥҥын эмиэ итинник үрэҕэлдьээн сыттаххына онно эмиэ эмиэ сүппэккэ сылдьыбыттарын дьэ ити сурукка тистэххинэ хоһуйдаххына тэтэрээккэ уһуруннахха биирдэ бүтэллэр. Төбөҕүттэн, Төбөҕүттэн өйбүттэр. Онтон эмиэ атын хоһооннор эмиэ хаһан эрэ тиийэн кэлиэхтэрэ. Сөп онтон буона холобура, дьэ түүн сорох буона бу хоһоон айааччы дьоннор бу түүллэригэр түһэн көрөллөр диэн эбит. Тимаха эн элбэх истибитим. Эн түүлгэр түһэн көрөөччүгүн да хоһоону бу били аныгыл бу ньушалыттаха дежавю диэн бу хоһоон айа олорорбун диэн. Бу хоһоон айар туох түһээтэххинэ холобур наһаа үчүгэй халаах ирдэргэ сылдьаҕын, хайда эрэ хороҕор көтө сылдьар курдук буолаҕын наһаа үчүгэйдик оннук баҕар оннук киирэн кэлбит хоһоон суруйуохха сөптөөх түүллэр эмиэ түһүүгүн түүлгэ киирэр. Түүлгэ киирэр. Сээдьин онтон бу эн айбыт хоһоонноруҥ ханнык темаҕа туох туһунан хоһуйаҕыный? Мин хоһооннорум барыта бу дьиэ таһыттан холобур бу тапталлаахтары көрдөхпүнэ уонна да наһаа үчүгэй айылҕаны көрдөхпүнэ урукку ностальжи диэн курдук оннук олохпуттан иһин оннук суруйталыыбын холобур хаһан эрэ көрбүт туттарбын көстүүлэрбин иһин Наһаа үчүгэй Сээдьэ онтон бу ханнык биллиилээх саха поэттарын сөбүлүүгүнүй? Бу кинигэ кинилэр хоһооннорун ааҕаргын сөбүлүүгүнүй? Мин холобур ити Варвара Потапова биир дойдулаахпыт хоһооннорун сөбүлүүбүн уонна ити Клара Васильева хоһооннорун маннык доргуччу ааҕаммын ити туохтарга кыттарбын иһин хоһоон ааҕааччылар күрэхтэригэр кыттарбын иһин сөбүлүүбүн уонна кинилэр хоһооннорун олох ис сүрэхпиттэн сөбүлүүбүн. Сен онтон айар куттаах атын дьоннуун, сэргэлиин билсиһэҕин дуо, кинилэр кытары маннык санаа атастаһаҕын дуо? Атастаһабын аһа ити группалаахпыт бэйэбит оннук бассаап ситиминэн аныгы ити баар буолбутунан онон республиканскай группалаахпыт республика үрдүнэн маннык хоһоон айааччылар онно группаларыгар баарбын аһа. Онно элбэх араас республика араас муннугуттан баалларбыт да. Араас муннугуттан бары республика тоҕус толорулар. Ээ, наһаа бу Ньурбаттан бааллар да хоһоон. Ньурбаттан бааллар. Мантан Анна Дмитриевна Николаева бар, ити Арылы Кустук бар. Күндэ Альбина Күндээдинская бар. Ити курдук. Уонна Чукаахтан эмиин бааллар. Аха. Сээп онтон дьэ хоһоону ырыаҕа кубулутуохха сөп. Батта оннук эйиэхэ бу бэйэҕэр бэйэҥэр бу хоһооҥҥор ырыа буолан кубулуйар хоһооннор бааллар да? Мин саныахпар баал курдуктар баҕар ырыа буолуохтара дии саныыбын. Буолуон сөптөөх. Холобура, буона ырыаҕа кубулуйар хоһооннор мин санаабар били туох диэн диэн рифмалаах им буолуохтаах диэн дии. Аха, бу бастакы куплета, иккис куплета, үһүс куплет уонна припев диэн буолар. Дьэ, бу музыка суруйааччытын кытары билсэҥҥин биир эбит ырыаны биир эбит хоһооҥҥун ырыа гыныаххын наада эбит дии санаатым мин. Сэ. Дьэ онтон бу хоһоон айартан ураты бэйэҥ миэхэ дьарыгынан дьарыктанаҕын иллэҥ кэмҥэр. Мин иллэҥ кэммэр арааһынан бары дьарыктанан көрөбүн. Иистэнэн да көрөбүн, үтүлүк оһуордаан көрөбүн. Уонна бу маннык валяние диэн сухой валяненан маннык кыракый туохтара сувенирчиктары оҥоробун, уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн, кинигэ ааҕабын. Сэрдэр бу валяние диир да мин холобура хаҥа иһиттим маннык диэн валяние диэн баарын бу наһаа үчүгэй көрөрбүт курдук куобахчаан оҕото панда наһаа үчүгэй бу маныха да оҥороҕун кэпсии түһэҕин да Аха, итини маннык шерсть ылабын. Ылан баран маннык валяние иннэтинэн маннык анньыалаан, маннык анньыалааммын оҥоробун маннык тутаммын, фигура таһаараммын оҥоробун. Фигурата. Бу оҥорорго ыарахан да? Вот бастаан ыарахан курдук, илиигин иин хэрэниэххин наада иннэҕэ. Онтон оҥорон киирэн бардахха туох үчүгэй баҕайы. Киинтэн Э, бу наһаа үчүгэй көрөргө курдук дьиннээх этэргэ дылы маҕаһыыҥҥа атыыланар курдуктар. Бу оҕо хаспыт доҕоро чебурашка. Бу манна ньурбачаан иис биһиги бары билэрбит курдук, биһиги бүгүҥҥү маанылаах ыалдьыппыт Ньурбачаан иһигэр бу общественнигынан биһиэхэ ырыаҕа да баар, сүүтүк, иис түмсүүтүгэр да баар, онон дьэ сүбэбээлэр клубтарыгар да баар, биир эбит күн холобура ханнык эрэ күн талан туран бу валяние туһунан манна мастер-класс көрдөрүөҥ этэ дии. Аха, көрдөрүөхпүн. Но холобура наһаа интэриэһиргээтим бу көрөрбүт курдук ыҥырык үчүгэй көрдөххө наһаа үчүгэй киһи таптыах киһи таптыах эрэ курдук дии. Һээдэр оны валяньянан дьарыгырыаҥ дьарыгырарын үрдүнэн өссө бу көрөрбүт курдук наһаа үчүгэй. Брошка оҥороллор эбит. Бу брошка туох диэн диэн буолар? Ба алмазная мозаиканан анньан. Аха, алмазная мозаиканан анньан оҥороллор эбит көрөрбүт. Наһаа үчүгэй чыычаах оҥорбут. Аны буоллаҕына бу эмиэ биһиги дьэммит наһаа үчүгэй көрөрбүт курдук. Аны бу эмиэ оҕуруоннан эмиэ дьарыгырар эбиккин дии. Оҕуруоннан эмиэ Аха. Дьэ оҕуруоннан эмиэ дьарыгырар эбит көрөрбүт курдук. Бу аны буоллаҕына Аха. Аха. Аны биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт Елена Григорьевна эмиэ бу үүнээйи олордуутунан эмиэ дьарыгырар. Үүнээйи олордуутунан дьарыктанабын, сөбүлээн дьарыктанабын. Холобура ханнык сибэккилэр олордооччугунуй? Дьиэ таһын киэргэтэр петуниялары, герань, туохтары ити араас Бархатцы холобура эйигиттэн аһаан первый бу билии күнүгэр эһигиттэн сибэкки ылан турардаахпын наһаа да үчүгэй бархатцы үүннэрэн турар араас көрүҥ. Һэ. Дьэ онтон билигин Бу баһаалыста күөх экранынан көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ айбыт бу сандал сааспыт тиийэн кэллэ дии. Сандал саас туһунан кыратык хоһоон ааҕан иһитиннэриэҥ дуо? Сандал саас туһунан хоһооннохпун. Бу кубулҕаттаах ый диэн хоһооннохпун. Хаһыс да күнүн күммүт уота көстүбэт, Халлаан иэнэ бүрүллэн, будулуйан дьэ түһэн, кубулҕаттаах кулун тутар, кэбин-дьэбин көрдөрөр, сытыы тыалын үргүйэн сыһыы устун күүлэйдиир, арыт хаардаан ыһыахтыыр, тула буркун оргуйар, хаһан күммүт көстүөҕэй, күлэ-үөрэ тыгыаҕай, бары ону күүтэбит, сылаас күнү кэтиибит, күлэ-үөрэ түһүөхпүт, иэйэн сырдаан сылдьыахпыт, сорохторбут, сорохторбут салгын сии, суолу тутан барыахтара, оҕо аймах мунньустуо, сыыртан түһэн оонньуохтара, салааската сырылыа, сылаас кэммит эргийиэ, саҥа сүүрээн эбиллиэ, эмиэ күммүт көстүбэт, сүрү-куту баттыырдыы, халлаан эмиэ бүрүллэн, тыалбыт өссө күүһүрэр, тула хаары ыһыахтыы сылдьар сири тибийэн. Уонна сөбөмнө биир эмиэ хоһоон бар. Саас уонна ийэ диэн хоһоонноохпун. Саас уонна ийэ дьүөрэлэһэллэр эбиттэр. Сааһын хаттаан саҥаттан сылаас кэммит эргийэр, күммүт уота сылыйан кууһар ийэ сирбитин угутунан биэбэйдии, ийэ эмиэ оҕоҕо саҥа олох бэлэхтиир, орто туруу дойдуга үрүҥ күнү көрдөрөр. Ийэ дьиэҕэ күн тэҥэ, сылаас сырдык сыдьаайа, кини тула дьоллоно чаҕылыспыт харахтар. Сааһын күммүт уһаан, кини уотун сыдьаайыттан айылҕабыт тиллэр дии, саҥа сүүрээн эбиллэр. Ийэбит сырдык мичээриттэн, иэйэр ыллыыр дууһатыттан, минньигэстэй аһыттан төрөлүйэ улаатабыт. Сааскы үөрүү ийэ күнэ бука бары бу күҥҥэ айхаллыаҕыҥ кыргыттары, эдьиийдэри, ийэлэри, эбэлэри истиҥ ыраас тапталынан кууһан ылыҥ кинилэри диэн Сааскы бырааһынньыктарга анаан курдук. Онтон дьэрэ таптал диэн чахчы даҕаны киһиэхэ барытыгар баар дии. Айылҕаҕа таптал, киһиэхэ таптал, оҕоҕо таптал. Таптал туһунан хоһооннооххун да? Таптал туһунан хоһоонноохпун. Онааҕын иһитинэриэҥ да? Бу сааһыран баран суруйбут буоллаҕым дьоно. Саныыбын ол дьоллоох түгэни диэн. Төһө да сааһыран истэрбит, сүрэхпит өрүүтүн эдэр ээ, сүһүөхпүт даҕаны мөлтөөтөр, санаабыт даҕаны күүстээх, тапталы билэммит аастахпыт, саныыбыт ол кэрэ кэмнэри, кыыстаах уол буоламмыт хаамсыбыт кэрэчээн күннэрбит кэмнэрин, Туҥуйчаан сүрэхпит сүр күүскэ тахсыахтыы мөхсөрө ол сааска, бу сиргэ таптал диэн баарын бүппэттии кэлбиттии саныырбыт. Туох бары тулаҕа кэрэтэ, баар курдук этибит дьоллоно, бу орто дойдуга иккиэйэх, аламай маҥан күн анныгар аан ийэ дойдубут үрдүгэр. Аастаҕа ол кэрэ кэмнэрбит, ол дьикти умнубат иэйиибит, суурайан аастаҕа сыл-хонук, сүппэттии хааллахха сүрэххэ бастакы ол нарын тапталбыт диэн Наһаа үчүгэй хоһоон. Сэ, бу хоһоонноруҥ олус наһаа киһи дууһатын таарыйар хоһооннор эбит дьэ. Наһаа уус-уран тыллаах хоһооннор эбит. Хэп, аны былаана дьэ маннык диэн ыйдахха Хоһооннор бу оҕоҕо аналлаах хоһооннор суруйааччыгын да? Оҕоҕо аналлаах хоһооннору пока суруйа иликпин. Оннук хоһооннор төбөбөр киирэ иликтэр. Дьэ хаһан эрэ киириэхтэрэ. Оҕоҕо анаан хоһооннор суруллаллара эбитэ буоллар, холобура, ол хоһооннору ырыа гынан дискэ таһаарыахха сөп. Һэ. Дьэ уонна биһиги мааны ыалдьыппыт Елена Григорьевна баар эппитин курдук, түмсүү норуот айымньытын дьиэтигэр кини общественник буолар. Кини сүбэ бээлэр клубтарын түмсүүтүгэр да сылдьар, кини ыллыыр, наһаа үчүгэй куоластаах. Онон дьэрэ Елена Григорьевнаттан биир куплет ырыаны баһаалыста бу Ньурбачаан нэһилиэгин олохтоохторугар биһиэхэ аныаҥ дуо диэн көрдөһөбүт. Дьэ, ыллаан көрөрүм буолуо. Мин хотугу ийэкэм, минньигэстэй эриэккэс, күөл тумана сыттаххын, хаар нуралаһа сыттаххын, ийэ сыллаан ылыым дуу, ийэ куһаан ылыым дуу, Оҕо сааспын саныахпын, оҕо буолаһан ылыахпын. Барҕа махтал буоллун. Сээбдэрэ уонна инникигэ итинитэн тураҥҥын туох былааннааххыный бу кинигэ таһаарыытыгар? Мин биирдии хоһооннорунан кыттыһаммын, атын ааптарды кытта кыттыһаммын, хоһооннорбун биэрэммин кинигэ таһаарыытыгар киирэ сылдьабын. Ити республиканскайдарга. Элбэх күрэхтэргэ кытынныҥ дии. Ити группаҕа ыытар грамоталаргын көрөбүт. Холобура ханнык күрэххэ кыттыбыккытый? Ити мин ити таптал туһунан олунньу 14 күнүгэр тапталлаахтар күнүгэр аналлаах хоһоон республиканскай хоһооҥҥо ити хоһооммунан диплом ылбытым. Дипломант булбутум. Наһаа үчүгэй. Онтон ол иннинэ ийэм туһунан Хоруйбутум. Ол ийэбэр анаан хоһоон уйбуппар диплом ылбытым. Онтон бу аргыны утары охсуһуу диэҥҥэ ити аргы, табаах утары, наркотик утары диэн хоһоон суруйааһын күрэҕэр туой ыллым. Ити сурук. Махтал сурук. Туоһу сурук. Туоһу сурук. Сээрдэр уонна биһиги бу эдэр дьоммутугар, эдэр ыччаттарбытыгар, Ньурбачааммыт нэһилиэгин олохтоохторугар тугу баараҕыный? Ньурбачааным олохтоохторугар баҕарыам этэ доруобай сырыттыннар, үчүгэйдик үөрэ-көтө сырыттыннар, үлэлээтиннэр, эдэр ыччаттар эмиэ үөрэхтэригэр кыһанан иһин үлэһит буоллуннар. Бу дэриэбинэбит кэҥии турарыгар баҕарыам этэ, эдэр ыаллар элбии туралларыгар баҕарыам этэ уонна бу дэриэбинэбитигэр. Сээрдэрэ Елена Григорьевна биһиэхэ мааны ыалдьыт буолбуккар баҕа баһыыба улахан бастыҥын тириэрдэбит уонна баҕарабыт эйиэхэ бу айар үлэҥ өссө күүһүрэригэр бу бэйэҥ тус бэйэҥ кинигэ таһаарыаххын наһаа баҕарабыт биһиги уонна дьэ оҕолор хоһооннорун айарга сөп уонна баҕарабыт бастатан туран киһиэхэ саамай главное доруобуйа доруобуйа баар буоллаҕына барыта киһи ситиһэр барытын киһи кыайар хотор уонна баҕарабыт дьоллоох-саргылаах олоҕу диэн тураммыт аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри махтал буоллун. Махтал.